Ian Nosari Bandaronia re·anggipa rama ong·a. Ian Dikku Bajaroni kilometer 1 adha ba kilometer 2-rang chel·ao donga, Bandari songo. Ian ne Bandarichini re·anggipa rama ia tarigipa ian. Imna ia ramako da·ode tarijok, skangde tarijachim. MGNREGS-ni gita ia chokpot block ong·a. Ini gita ia tariaha, ian nikenga. Signboard tari kame donaha. Chinga da·o ia gitan doaenga. Ia bike-ko iba, chinga sakgni adasa. Da·o chinga ia gita ong·gen. Ian Bandari chi intimtimguna re·bagipa ramao ia a·barang cha·eming porongrong dakaha. Ia apsan biapkon bilsi gipino re·angtaie niode, indake bol dal·dalarangde dongjaha, maina a·ba cha·ani gimin dake samchilengga dakgiparangsan dongaiaha. Pulchuchu dake nikatgipa ian Dongnak a·bri ne. Ia, na·simang nikatenga. Ian nina re·bagiparangni ba picnic cha·narang re·bagiparangna ia biapon cha·ronga. Ia biapo nokrangkoba rochaknarang rike donarang donga. Unbaksana jaborangko galchakna gitaba tarie donmangiminrang donga. Ian signboard dingtang dingtang niamrangko tarie iano tape donenga. Da·o gita aran karirangode iano milsi gogiparangba bang·bea. Ian skanggipa Bandari ja·chok warioni na·simang nikna gita man·enga. Ia wari chijoljol a·bachengonikoba na·simang nikna gita man·gen. Iakoba na·simangna mesokatgen. Iba do·po uduada baengachim, na·simang nikatama nikatjama. Ian Bandari chi ja·chokoni a·bachenge na·simang nikangenga. Ia na·simangna chi on·timtimgipaona iako mesokjolranggen. Na·simang chi on·timtimko nina re·angengchim ong·ode, ia ramakon na·simang doangna gita nanggen. Maina ramarang namja, iani dake iakon na·simang re·angna gita nangaia. Ia nikatenggipan ian chi on·chongtumgipa ge·gni dake joka, paksachi ge·sa aro paksachi ge·sa. Ia warion skangde na·tok bang·bolsranggipa ong·achim ine mingna an·ching lekkaonikoba an·ching nikna gita man·a. Indiba da·alo mai ong·aha, ia wario na·tok mangsakoba nikna gita neng·engaha. Maina manderangni ka·saninggija dake bom gale dingtang dingtang cholrangchi na·tokrangko rime cha·anichi da·alo ia wario na·tokrangko nikna gita neng·engaha. Ia wariko da·aloba na·tokrangko ripinge donna gita dingtangmancha sorkarini ba gittimni ba songni gita tarie dongenchim ong·ode, ian A·chik a·songna ge·sa namen mingsinggipa ba minggamgipa ong·kenchim ine nikna gita man·a. Ia wari da·alonaba warie dongkuenga, indiba na·tok na·batrangde komiaha ba nikna gita neng·engaha ine nikna gita man·a. Unigimin ia wariko da·aloba na·tok na·batrangko simsake, niroke, skatang cha·na on·jagenchim ong·ode, ia na·tokko baditan ba ripinge dongenchim ong·ode, na·tokni jelanirangko nikna gita man·genchim. Ia biap namen rona rotobea, unbaksana an·senga. Ia biapko name dake rakkie ba tarie dongenchim ong·ode, bang·bata gipin a·songni re·bagiparang re·bae nigenchim ine nikna gita man·a. Ia da·alo na·simangni nikenggipade ian Bhandari ian wari ong·a, unigimin ia wa·chapo gadoe na·simangna mesokatenga. Ian warichi on·timtimgipaona sokna am·engjok. Iano na·simang nikatgen, ua ianmo ian chio on·timtimgipa, anga da·ode ian chio donge nikatenga. Dakeming ia paksao donge kal·chikaenga. Iako na·simang nikatenga. Dakeming ian milsi gokgiparangba bang·bea. Ian re·bapilo rama osajok chinga da·ode. Ia rama gitan chinga re·bapilaha.